Salut à tous, aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau petit tuto puisque le dernier tuto que j'ai fait sur comment construire une PS5 il a ultra bien marché et tout. Du coup aujourd'hui je vais faire un tuto comment ouvrir un frigo. Putain il y a tout qui traîne dans cette maison. Putain sa mère, il y a tout qui traîne dans cette maison. Putain sa mère mais... Allez vas-y. Donc là vous avez le frigo. Putain mais... Et en fait il faut tirer la poignée comme ça. Et voilà.